Tempan hiam mahmah ahi zongin ah singkungpi phuk zo lo hi. Heipi hat mahmah ahi zongin ah sammet zo lo hi. Leitungah nuntakna a nei hitaleh, nuntakna a nei lo hitaleh, kivakna manphatna nei mahmah napi-in mun khempeuh ah kizang kim thei lo hi. Hih bangin ah nuntakna nei lo tempan le heipi na lengin zong amau i mun sansan ah kizat theihna le amau i mun sansan ah zattelna om ciat hi. Mun khempeuh ah amaute in ah a hihna uh, a siamna uh, a madawkna uh kizang kim thei het lo hi. Tua mah bangin mihingte ah zong mun khempeuh ah mi khat in cingkim cih bang om thei het lo hi. Tua hi a, tua i tel kei leh pawlkhatte in mi simmawh thei a, pawlkhatte lungneu khasia kha kunkun thei hi. Pilin siamin hatin hauin neihin lawhcing mazang taupai i om ciangin ah a nei lo, a thei lo, a siam lo, a zawngkhal, a tasam, a lawhsam mite simmawh bawlin, hawmthawh bawlin, zahpihin, nengniamin neu muh pahuai lo hi. Bang hang hiam cihleh mihing in i kivakna a tuam ciat hi a, i phutkhak nuntakna, nuntak zia le kim le paam zong kibang kim het lo hi. Mi lampi tawn lopi in i hihna peuh tawh tempan in heipi nang hat mahmah napi cin sammet thei het kei ci, cih theih huai hi napi, amah in zong heipi i sepzawh singphuk a sepzawh loh mah bangin mihing khat le mihing khat i kivakna, siamna, hih theihna a tuam ciat ahih manin kisimmawhsakin kineumawhsak huai het lo hi. Khatvei le simsingpak, khatvei le zosingpak cih bangin leitung khuahun pen a kikhelkhel, a kilaihlaih hi a, tua i dinmunah, i nuntakna ah a tawntung tua bangah om den ding cih bang hi lo hi. Komkim zong tapasal sagih nei nawkik, tua pen Zomite paunak hi a, bangbanga i lawhcinga, i pila, i siama, i haua, i daupai phial zongin kisak theih huai, kihihsak huai lo hi. Tua pen i ngeina bek hi loin tuhuna i Pasian upzia le Pasian i deih nuntakzia tawh kituak mahmah hi. Bangbang i sepna peuh ah, i hihna, i nuntakna ah Khazih teci dingin kiniamkhiatna le lungsim nem tawh nungta gamta khasa ding Pasian deih ahi hi. Tua bangin i daupai laisantak, i lawhcin laisantakin kisa thei a, kihisak kha, mi simmawh kha hi le hangin eh. Tua i simmawh, i lawm, i gual, i unau, i sanggam, i mipihte ei zah a a lawhcin lo hang amau i hih theih le amau i manphatna taktak tua ei hihnate in bangmah a hih theih loh hun, kimanna a nei loh hun hong tung ding hi. Tua mah bangin pilna, siamna, hatna, hauhna, lawhcinna, mavanna, daupaina nei kisa loin lungkham, lungnemin, thanema lungkiat pah ding hi peuhmah lo hi. Tempan in ah kei heipi danin singpipi phuk zo het lo inga ci-in ah thanemnem hileh nisim naisima a kimet samte, mi a etlawmsak, tua a kilawmsak samhoihte nisimin kimu lo ding hi. Tua bangmah in heipi in zong kei inn hoih nono, mei hoih nono sungah kipuah kizemna in lah hong kizang lo a ci-in ngaihsunin, hazat le khasiatin ngaihsun hileh i nek i dawn, i vanzatte koi pan ngah nawn ding i hiam? Tua bangin ngaihsunin kei gamlak, singlak, khuanawl ah hong kizang den, tua teng bekah om kha ing ci leng amah i manphatna bei ding hi. Amah in singpite phuk a, mihingte nek le dawn ding, vanzat ding a hoih nono a sep theih mah bangin i hihna bangkimah mihing pen kimanna nei a, a kibawl a om hi hanga, i hihna bangkimah lungkim lungdamin a hoihzaw hanciam a, kuamah ki-elbawlin kisimmawh bawl, kizahpih bawl lo a, i kivakna le i dinmun ciat panin a hoihzaw hanciam hi leng nuntak nuam, leitung nuam semsem ding hi.